Legazpi City Public Safety Office Chief Colonel Roles Guerra hinagyat ang publiko na kung agrabyado magreklamo. 20 mga local exhibitors sa mga iba-ibang lugar sa Albay, asin Camarines Sur nagtangro kansyenda mga produkto sa apat na aldaw na Earth Forum and Expo Year 3 kan DCGB sa Ayala Mall sa Legazpi. Sa lado nasyonal, mga opisyales kan Fuerzas Armadas kontra sa paggamit sa sainda ni VP Sara Duterte para maliquidate ang 15 milyones pesos na DepEd confidential funds. Pananao ni Duterte nin sobre na may laog na kwarta kinonfirmar kan sarong opisyal kan DepEd. Senate Blue Ribbon Committee posibleng mangenot sa Duterte drug war investigation. Sa ibang nasyon, Israel day mapundo sa gud na day mauubos nasa likod kan October 7 attack sa Sainda. Sa lado ng Karawa, tropang Giga laog na sa finals matapos ilang paso ang rain or shine ni Lasto Painters. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpagarumdom ang pag-asa Legazpi sa publiko na maging handa asin mantineron ang pagiging updated sa mga weather advisories na ipigpapalos ninda. Sa Earth Forum and Expo Year 3, sa temang Forum on Sustainable Agriculture and Climate Change, sinabi ni Legazpi Weather Forecaster Jaime Bordales na ang Oktubre sagod Disyembre deklaradong typhoon season kung kaya importante ang pagiging handa sa anuman na kalamidad. Sa ayon sinabi, nabigtutukan ninda ang magiging aagian kan maraot na panahon kung sininiman ang nagiging basehan kan Department of Agriculture para malikayan asin makapagpreparar sa posibleng efekto kani sa mga pananom. Sa ibang lado, sinabi man ni Provincial Agriculturist Che Rebeta na pinagpapraktis ninda ang atab na pagtanom dahil kung atab na nakakapagtanom ang mga paraoma, mas nagiging atab man ang produksyon. Sa paagi kini, nasisiguro ang food security sa panahonin kalamidad. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inilansar kan Legazpi City Health Office ang Geriatric Care Clinic na nag-offer ng healthcare services para sa mga senior citizens. Sa Earth Forum and Expo Year 3, sinabi ni City Health Officer Dr. Francis Gomez na ang clinic na ni mataon ni libreng health services para sa mga gurang sa kada aldaw nin Webes kasabay sa pwedeng aprobitsaran kan mga maedad na iyon check-up, mental health assessment, vision, hearing test, massage asin haircuts. Mientras tanto, big-inganyar ni Dr. Gomez ang mga senior citizen na aprobitsaran ang mga serbisyo para mamantinir ang maray na salud. Bainting local exhibitors sali sa iba-ibang lugar sa Albay ang nagpapartisipar sa apat na aldaw na Earth Forum and Expo Year 3 kan DCGB sa Ayala Mall sa Legazpi. Mga produktong pili, kamote at sinibapa ang pwedeng mabakal sa mas baratong kantidad kan mga interesadong konsumidor. Nagkapara sa mga local exhibitors iyo ang Kamote Creation, Farmers and Entrep Cooperative, Moico Bicol Tablea, 44 di Fruit Nursery, Novenos Pilinat Candies, Chicoys, AVM Agricultural Learning Center, Alco Praco, Yuana Taste
Albay Pili and Cacao Industry Association, Bicol Entrepreneur for Mushroom Agriculture Cooperative, Tiwi Food Processor Association Incorporated, Mosquetes Longganisa di Ginubatan, Pocam Ropa Sugarcane Products, Naris Ornamental, Asin JWHO Mushroom, mientras na presente man ang DOH Center for Health Development kung saan padagos ang sendang pagdistribute ng mga informative pamphlets as in libreng HIV AIDS test. Igwaman nin booth ang Department of Agriculture 5 Kadiwa, Albay Agriculture Cooperative Kadiwa ng Pangulo as in Albay Dairy Box. Kon agrabyado, magreklamo. Ini ang pagarumdom sa publiko ni Legazpi Public Safety Office Chief Rolly Esguerra, may kinaraman sa mga nagbabiyahing kolorom asin mapang-abusong tricycle driver na nag-overcharge sa sendang mga pasahero. Sa ayon sinabi na kung overcharging ang singil kan tricycle driver, nasa 3,000 pesos ang pwedeng ang pangon kaining pagsuhay. Katakod kainin ang apodan si Esguerra sa mga tricycle driver na magkaiguan ng disiplina asin likayan na ma-involto sa sharing na illegal na aktibidad. Sa ibong dalado, biging ganyan man kaini ang mga pasahero na kung may mga manotaran na nagbabiyahing kolorom asin mabiktimanin overcharging, tulos na ipaabot sa senang opisina para sa magkakanigong aksyon. Aprobado na kan sanggunian pang lalawigan kan Albay ang propestong pagpatindog nin Balay Silangan Reformation Center sa UAS, Albay. Ini sa paagi kan Municipal Ordinance 0012 na may titulong An Ordinance Establishing the Balay Silangan Reformation Center in the Municipality of UAS, providing general guidelines for its operation and providing funds therefore. Sa pagdangog kan Committee on Health and Social Services na pag-adalan na nasabing propesto, sinipigrekomendar na ipasar ini dahil susugman sa mga probisyones sa existing lay asin mga regulasyones sa Raram Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sigun kay kinatawan Victor Siga Jr., pamayo kan Committee on Health sa Sanggunian Panglalawigan, parte ka nasabing proyekto ang padagos sa espersos kan gobyerno lokal na pagkusugon ang programa kontra sa illegal na droga. Uminabot sa 28 milyones pesos ang kabilugan na dilensya o income kan mga micro, small and medium enterprises sa amin natapos pa sa ng 31st edition kan Orgulyo kan Bicol Regional Trade and Travel Fair sa SM Mega Mall, Mandaluyong City kan nakaagi Aldao. 9% na masalangkaw ini kumpara sa pigdalauman na 25 milyones pesos na sales kan mga organizers. Sobra man sa 20 milyones pesos ang kabilugan na dilensya hali sa wearable asin homestyle product, araw kang Christmas decoration asin mga pangregalong gibo sa abaka asin local raw materials na patok sa mga parabakal na naghanda para sa holiday season. Talangwan man yung pagmidbid sa closing ceremony ang mga MSMEs na nagpartisipar sa OKB Fair ngunya na taon. Pig-inganyar kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol ang mga albayano na magpartisipar sa malinis at masaganang karagatan sa rong flagship program kan BFAR na may katuyuan na mapromotir ang fisheries protection as in conservation. Sigun kay Bicol o BFAR, Bicol Senior Aquaculturist Ezer Quizon, ang MMK sa rong search for outstanding coastal communities, regional and national level. Sinabi ni Quizon, ang kriteria para sa nasabing contest dapat
coastal city o municipality na librido sa coastal pollution as in illegal fishing. Igwan in Unified Fisheries Ordinance na kapag establisher nin marine protected area as in active mangrove planting program. Idinugang pa niya na ang grand winner sa national level pwedeng makaresebi ng 30 milyones pesos. Mantang sa regional level, pwede makaresebi ng 5 milyones pesos. Nabakunahan ang nasa 222 katawo sa pinakaenot na Big Catch-Up Immunization Regional Launching kan Department of Health Bicol sa Sorsogon. Kasabay sa mga bakunang itinaok kan DOH ang pentavalent para sa 0 to 12 months old, measles vaccine para sa 13 to 23 months old, measles, rubella, as in tetanus diphtheria vaccine para sa grade 1, as in grade 7 students, human papilloma virus vaccine para sa babaeng grade 4 students, tetanus diphtheria vaccine para sa mga bados, as in PPV 23 vaccine para sa mga senior citizens. Katuyuan kan aktibidad na matawan ng protection ang mga nasabing sektor kontra sa iba-ibang klase ng helang. Sigun sa DOH Bicol, gusto nindang mautob ang 95% immunization coverage sa riyon kung kaya inilansar ang programa. Tinawan nindoon kan DOH na kaipuan kompletohon ang vaccine shots para makuha ang kabilugan na protection kan bakuna kontra sa vaccine preventable diseases. Yan ang primerong kabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya.
Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Bakong uyon ang mga opisyales kan military sa ginibo ni Vice Presidente Sara Duterte na gamiton ang ipinalawas nindang sertifikasyon sa pag-liquidate kan 15 milyones pesos na kantidad nin confidential fund kan Department of Education dahil dahil ini sa inda napaduman. Hinapot ang mga ini ni Bukidnon 2nd District Congressman Jonathan Kit Flores sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability. May kinaraman sa mga irregularidad sa paggamit ng fundo ni Duterte. Sinabi kan mga ini na naghagad ng certification ang DepEd sa Forces Armadas kan Pilipinas mananangon sa ginibong Youth Leadership Summit sa arong regular na programa kan mga soldados kontra sa insurgency kan 2023. Ang Forces Armadas kan Pilipinas asin mga nagpartisipar ng gobyerno lokal ang guminesto sa programa. Pero ginamit kan DepEd ang sertifikasyon para patunayan asin tawanin justifikasyon ang paggastos kan 15 milyones pesos na confidential fund na inilista bilang bayad sa mga informante. Pinamutikan kan mga opisyales na aram ninda na ang sendang mga sertifikasyon gagamiton para suportahan ang pahayag kan DepEd na nagagamit din in confidential fund para sa mga reward sa mga informante. Pigli na ka mga opisyales kan military na ang sendang sertifikasyon para sana sa mga aktibidad kan YLS asin bako para tawan ng permiso an anuman na financial transaction may kinaraman sa mga informante. Kinonfirmar kan sarong opisyal kan Department of Education na nakaresibi ini nin sobre na may laog na kwarta hali kay Vice Presidente Sara Duterte kan nakatukaw ini bilang Education Secretary sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability. Sinabi ni DepEd Director and dating Beach and Awards Committee Chair Reste Osias na apat na sobre ang naresibi niya hali kay Duterte. Ang kada sobre may laog na 12,000 sagkod 15,000 pesos asin itanao bulan-bulan
poon kan Abril sa Disyembre 2023. Sigon kay Osias, ang sobre itinaw sa iya ni dating DepEd Assistant Secretary Sunshine Fajardo. Nanotaran man na dainang nag-abot na sobre kay Obias kan dain na gamito ni Duterte sa iyang confidential fund poon kan Oktubre 2023. Enot kay ni, sinabi ni DepEd o dating DepEd Undersecretary Gloria Mercado na nakaresibi man siya nin siyam na sobre hali kay Duterte asin may law gining tig 50,000 pesos kan siya naging pamayo kan procurement entity kan DepEd. Bareta hali sa ibang nasyon. Day mapundo ang National Defense Forces na ubuson ang mga nasa likod kan October 7 attacks sa Inda. Inapisar kan pagkakagadan ninda kay Hamas leader Yahya Sinwar na yuan uta kan pag-atake. Sinabi ni Israeli Military Chief of Staff Herzi Halevi na sagkod na daina ubos ang kabos na soldados asin mga lideres kan nasabing pag-atake dahil man sinda mapundo. Importante mapalibre ang kabos ng mga biyag kan Hamas para dagos nang makamtan ang tunay na katuninongan. Magigiramduman na kinonfirmar kan Israel na siya indang nagadan si Sinwar sa ginibon indang military operation sa Gaza Strip. Bareta sa lado ng Karawat, laog na sa finals kan PBA Governors Cup ang talk and text tropang giga matapos na daogon ang Rain or Shine Elastomental sa score na 113-95. Dahil pinaporma kan TNT ang Elastomentals para makuha ang 4-1 na bintahe sa kawat na ginibo sa Inares Sports Center. Nagbida sa panggagana kan tropang giga si Ronde Hollis Jefferson na nagkamada nin 36 puntos, 11 rebounds, asin siyam na assist si Riman, anom na steals, puon kan pagpuon kan kawat, dain na pinaporma kan tropang giga ang Rain or Shine. Mientras na sarunggana na sana, ang kay puan man kan Barangay Ginebra Gene Kings para makalaog sa finals. Matapos na tambagan ninda ang San Miguel Beermen sa score na 121-92, asin makuha ang 3-2 advantage sa best of 7 semifinal series sa kawat na ginibo man sa Inares Sports Center sa Antipolo City. Nangenot sa panggagana, si RJ Abarientos na nagkamada ng 28 puntos, 3 rebounds asin 2 assist, mantang 28 puntos man kay Scotty Thompson asin 18 puntos, 7 na rebounds ang narestro kan import na si Justin Brownlee. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoli sa Laro Technical. Ako po nagatod kan bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat po kan sa pag-antabay. Happy weekend. Masunod na si Dr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.